Xôm chìm riêp xua bóng ôn thằng ọc ni rịch rìa chô chân nằm thamay cứ chô chân nằm thamay bì bón mà phây bì. Hai ní cứ chia sạc ca mà phiếp nà vọt lạc tình tấn hay bì đồ ní có bàn phô rùi mà hai bàn tay đòi xa nhóm khơi thà bì đồ thằng ọc ní cứ miên ca chạp và rắm rư mùi cô bóng ôn thằng ọc ni đè mần toàn bàn tu sản á cô lược dọc mô nà viện lạc lạc អំពីវីដេអូចូលឆ្នាំខ្មែរនៅវត្តលេខទីតាននេះដើម្បីរីវីវជួយចែកជូនទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាហើយនេះគឺបងប្អូនស្រីអមរារូបស្អាតបំផុតនៅទីក្រុងឆឡុតហើយតែងតែទៅមករាប់អានគ្នាក៏ជាណងៃគ្នានៅទីនោះដែរហើយក៏ជាសាច់ញាតិឆ្ងាយស្រឡាយចិត្តអញ្ចឹងទៅក៏នៅចិត្តគ្នាក៏មានការរាប់អាន គឺថាដូចជាមរលអញ្ចឹងរៀងគាត់ខ្ពស់ហើយស្អាតគឺដូចកូនកាត់អាគៀងអញ្ចឹងណាតែមិនមែនជាអាគៀងទេគឺមកពីស្រុកខ្មែរគឺប្អូគឺជាប្រពន្ធប្អូនមើលដែលយកមកស្រុកខ្មែរហើយមាននៅបុត្រាបុត្រីនោះពីព្រះអង្គហើយហើយទិដ្ឋភាពទាំងអស់នេះនេះគឺជានរិន ក៏ជាអ្នកភូមិផងលោកបងជាមួយគឺស្គាល់គ្នាទាំងអស់គឺយើងជាអ្នកភូមិឆ្លត់ទៅលេងចូលឆ្នាំខ្មែរនៅវត្តលេខទីតិនភិជាច្រើនយើងតែងតែទៅលេងនៅវត្តលេខទីតិនជារៀងរាល់ឆ្នាំហើយវត្តលេខទីតិននេះគឺសកម្មភាពដែលបានប្រព្រឹត្តនៅក្រោយគេបងអស់ទាំងអស់យើងមានទីកន្លែងដែលចូលឆ្នាំខ្មែរ 5 គឺទី1ដែលចាប់ផ្ដើមមុនគេបងអស់នេះគឺប្តីរបស់អមរាមិញអមរាអមេរាគឺប្តីវាក៏ខ្ពស់ដែរហើយស្អាតនេះគឺជាខៃសើចាំត្រឡប់ទៅវិញឥឡូវចូលពិធីនបត់នេះទីខៃសើទៅណាមកណាគឺវាសបាយចិត្តណាស់ចៅខ្ញុំហ្នឹងចៅសំឡាញ់ហ្នឹងសបាយចិត្ត គឺវាចូលចិត្តដើរវាអត់ចូលចិត្តនៅផ្ទះទេកាលណាយកវាដើរអញ្ចឹងទៅក៏វាសបាយចិត្តហើយវាអត់ចេះយំទេនេះគឺម្ដាយវាគឺជាកូនពៅរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងហើយទៅវីដេអូទាំងអស់នេះខ្ញុំយកមករីវីវសាកដើមវិញដើម្បីបានទស្សនាអ្នកដែលមិនទាន់បានទស្សនាណាហើយចៅកៃសើម្ដាយគេបានទិញចង្ហាល់តូចមួយយកទៅបក់ឲ្យ ហើយវាទៅដល់នោះវាគេងរបូតវាអត់ចេះធ្វើទុកទេចៅកៃសើអ្នកណាក៏វាតាមដែរគឺស្រួលណាស់ចៅខ្ញុំនឹងគឺចៅខ្ជូតខ្ជូតនៅថ្ងៃត្រឡប់ទៅវិញគឺជាដំបងនៅក្នុងនគរខេត្តឡៃណានៅសៅខេត្តឡៃណានេះយើងចាប់ផ្ដើមពីវត្តសៅសុកសានមកមុនគេហើយបន្ទាប់មកក៏វត្តព្រះអង្គធំក៏បងប្អូនបានទស្សនាវីដេអូទាំងអស់នោះហើយបើបងប្អូនមិនទាន់ទស្សនាក៏ចូលទៅ playlist អំពីខ្មែរញូយៀ2022ហើយក៏បានឃើញនៅវីដេអូអ្វីៗនៅក្នុងកិច្ចចូលឆ្នាំខ្មែរនៅទីនោះហើយហើយវត្តព្រះអង្គធំគឺធ្វើជាមួយនឹងវត្ត Greenborough ឡហើយពេលល្ងាចខ្ញុំទៅវត្តព្រះអង្គធំហើយនៅពេលដែរពេលថ្ងៃគឺទៅវត្តណាទៅវត្ត Greenborough ណាហើយ អូមិនមែនទេសុំទោសអានឹងវាខុសឡើយហើយវត្តសៅសុកសានគឺធ្វើមួយវត្ត Greenborough នៅពេលល្ងាចខ្ញុំទៅវត្តសៅសុកសានដល់ពេលព្រឹកឡើងទៅវត្ត Greenborough ហើយបន្ទាប់មកក៏នឹងឯងក៏វត្តព្រះអង្គធំបន្ទាប់ពីវត្តព្រះអង្គធំហើយគឺវត្ត Charlotte បន្ទាប់ពីវត្ត Charlotte ហើយគឺជាវត្ត Greenborough បន្ទាប់ពីវត្ត Greenborough ហើយចង់បញ្ចប់គេជារៀងរាល់ឆ្នាំគឺនៅបូរីអង្គរដែលមានដីធំជាង 300 ហិកតាឯណោះ 300 acre ហើយធំណាស់បងប្អូនទាំងអស់នេះក៏បានទស្សនារួចមកហើយអំពីការជិះត្រាក់ទ័រទៅមើលដីគឺជាវីដេអូសង្ខេបទេបើតាមពិតទៅជិះយូរណាស់មិនងាយជុំពេញទេព្រោះដីហ្នឹងវាធំពេក ហើយទោះបីជាទៅទីណាមកទីណាក្តីជនជាតិខ្មែរយើងទីទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរនិយាយភាសាខ្មែររស់នៅក្នុងទឹកដីខ្មែរ
hay chiêm chỉ khmai có tên nào mà ná tùm niệm tùm lọc tùm ọ ní có bộ dương dục đầu chỉ mùi hay nè tùm ọ ní khởi hai thà ní chia sẻ nhà ông cô vót rồi bọc khmai dương để cho lại nơi tên nâng cảnh sáng hay đạ luộc nơi tì ní đồng bay chạy chun tùm đo nè đầy tùm cho ruộng nông cam mà bởi thi cho chân nằm khmai bì bồn mà phải bì ní bàn khởi như rưu mùi cầm miền ca chạp ở rõm ai tinh dục một tục vô chuyện ổ sao vô rí rưu có bà sinh sinh miền ca ăn sạch nâng hái lụa nơi tì ni phong đái hay miền cường bò rì phô sinh sinh đài nẹ lụa đài quạt mình bàn từ đà bay rì rì chô nơi chân nào khám ái cứ nẹ chuộp đồ vốn nâng ca lụa đô nâng có xôm ở quân tự đo phụ quạt chứ ra tên đồ xa phụ quạt đẹp băng nở pê và lia rì rì cầm san cho chân làm mái bài chia từ lụa đầu từ vinh bảo công ta miến bộ quạt lụa đầu dạng này bộ dưỡng có mình bán nâng ngay mình bán khơi nở là bọt thằng ơn ấy có mình bán khơi nở ở vay để dưỡng chọn khơi hay ni chỉ bỏ chỉ bỏ học ấy chỉ đào một chân tớ cứ quạt đã lụa nở bỏ mà hộp mà hà khám mái cho ra nó chia bị xoay cứ sạch áng tức ẩm bấu, sạch cỏ và cô hay nâng nôm ăn xóm, nôm cỗ, nôm pia, nôm trăng mẹ mẹ nôm pia đấy, cứ phần chân đấy, cứ chia nôm cỗ, chia nôm nít đôi chia nôm lột, ấy chia đàm chân tức cứ tha bằng ai mà đọc bọc máy, cứ miến hay nâng một hộp đọc bọc máy, cứ miến phần tay chia sầm lò khmá ăn miến tê, hay ní cứ chia tập bài khmá ư nên chỉ cả tăng trong ca cù rút này xin là đáy rồi bó vị trí ta có mà dưỡng hay có đã tăng này thì nếp bó phô miền ca chạp ở rõm nâng cho chất kháng này cùng nụ ní có chú ý quam trớ có tình mà thật lạc bị thật lạc chẳng tới còn tay khi nhóm ở mình sau chỉ miền kia chồng nâng chùm nấu chất kháng nâng miền khá đáy còn tay bà nhóm tình máu cứ ọt miền cả lành đã tăng tiền việc tấu nhé chúng ta có một bàn tình thì hôm nay càng nãy cứ quạt đã lụa to nâng smile thì mà đo cứ tray sạch miền tùm hôm thông thông nâng đã nờ tự co đã bay cầm áo khôi sạch miền tray cream miền tray sọc hay miền chỉ đàm chư miền sạch cô và lạ hơi hào nghiệt chẳng tới miền dương tray sạch cô này thì nấy cứ thà chỉ sạch cô đang kê và lạ hái hà lá dân ác bò rịp hộp bà ní cư mít phẹt chà bọc nhóm cư chú mô đà vi rô hà nơ vị trí nhờ hay có miên kịch thử rẹ lô vô lô mà nẹ mình bàn chụp nét tư về lia chô cho nàm thầm mây ní nà vi bàn dô cả áo tử lụa cư chụp bị đòn hái nơ vót Greenborough hay nâng nơ vót Lexington khẳng nét có miên sạch ăn cư chia sạch cứ chia sạp món bẩm bóng nâng ngay sạch cứ thà miền sập hiếp cho ngôi ngành mà tên hay bóng khẳng nế để bàn châu là phải chay là mới chui ọp ở thăm tự đó là khám mệnh để mua thà xua chàn lý để bạn thân mình ọ sai vì bọn tôi nơi bèm hìa nó quạt bàn chênh thay để thân mình nâng pinh chẳng ọ cứ thà pinh tầm lại để quạt chọn bàn đạp bàn du hay mùi tiết quạt mùa thà rầy mông nghĩa hay mùi tiết có quạt bàn rầy ở kia và mật phẹt bóng ôn quạt có bàn cụ rục dùm nuôn hay là có bàn nhà tới dạng đạch ra cháy có xôm lại nó cuốn bong hay nít bong à Henry bàn châu mà phê đồ lá vì ô tôi một chanh thamay nâng đá hay xe liệt nông ở ca này khi nhóm bàn phát đất dô tu sở này dịp hiếp bì kháng cào tàu hay kháng cào tàu nế miên dập hoàn là phiếp sát sọc là ố bố vì cựp tận đọc tận đòi bộ bài toán để đầu sẽ lập chữ lo hay mơ tơ khiêu cháy cứ sổ học bằng prong chia sổ phoan là phiếp mối của tẹt tiên chập chất chập bảo rộng mệnh tên hay nợ khăn ông ở cả nị đá có nẹ lụa ẩm bầu nè ngay tật ẩm bầu cậu ban dọ một cô cháu càng cao ní mình mình cô cháu của tốt hay nâng quạt cậu ban nó cần nợ ẩm bầu ní dân mơ tơ khẳng mốc cứ khơi ẩm bầu ní giang ca ẩm bơ để cân hái cô tì nốt chẳng có co bằng tốt bí bộ quạt cân hái đừng dột tơ mình khan hay rụ càng nét cứ khu hồn tạch nét cứ đại cái mẹ rõ nhóm cứ nít chứ rụ của bồn nhóm hay nóng chứ có bồn thái cứ bồn bơ hay nó nền dên các bạn school hay bị ảo lương spi cập bố cứ mà đại cái mẹ nhóm hay bị ảo xó cứ chứ đó
buồn nhom ai có ban bật to tầm ná tu sơn na mờ ni mờ nô âm pi ti sa tăng lụ để miền rồi dạ bề khay ní cứ mình miền rồi dạ bề quen thế trăm tai pi bảy ngày bật nóc ruồi vụ dương ruồi nâu xã rốt âm rách miền phía mong miền nhật na tụ bây giờ chỗ cho nào khám ai trâu ngay bề vừa lìa có đáy có dương bọn ai bật bàn tàu đài mình ai bật bàn đài bộ ấy vụ dương chỗ rồi vô thuộc cây ca nghe hay là tí ní có mình ban cho từ đặt nông chi thà ngày ho là để rồi bỏ chia đó cứ ngày sầm rạ rồi bỏ chia tê phù dương này thì nó chia chân chia phịa tách đại miên chùm nguồn tách có ở toàn miên tha mà bố là vấy cứ ở toàn miên xuất ở vấy đam bây đặt mình chỗ từ nông rốt rồi bỏ xã rốt âm rích ở bàn đăng lứ đam bây dương bàn chộp đài cứ dương thua ca chỉ thoa mà đá dương bà rộng nó cam bởi thi này trăm tay ngày sáng ngày tết bản non cứ chia chôn chiết kèn khăm áo cứ áp lực là tín cứ quạt bàn và bồn khăm áo quạt sầm đầy ru rì na hay quạt đăng là pê và lý châu chẳng khăm áo hay quạt giọt là bò từ lụa là tí nô chui lụa và bồn quạt tất ẩm pớ cứ ban miền ca và bờ tơ là miền nẹ đại tinh tất ẩm pớ nấy chẳng chẳng có co tại mà đón cứ cho đầm rong chua hay nẹ cắn nó có miền phiệm ở miền nhật hay tất ẩm pớ nấy mình đang tha ca chậm nhanh chậm nấu phần mán nhưng quạt đằng đá phần tay phụ quạt tay tay khơi phụ quạt lụa tật ẩm pớ nơ pế cho chân làm khmai rư cam vị thị bón trên trên thông thông hay nơi cứ chia sạch rõ cố bố cứ dương hai tha vị trí và cô mười cảnh chóp tay đọc đồ là tê hay nơi cứ chia mòn vắt hay nâng cả sao mòn người ta mòn là mòn crap á nâng ngay cậu bán lụa nơi tí này đã cứ đại chia prop hết pro sân hay sạch mòn ní cứ sọt na vì mình thôi đôi chia sạch món thôi mà đa nít kia chia cả sao món đại miên bông nào tí nô hay khẳng này có quạt đa tu sản áp xem chẳng tơ mơ ni mơ nô hay cho rẻ ro cầm xa nơi tí nô của ấy nè lọt về đo đây là một cái lực muốn lọt bàn thọ à được một đó lắm nhé ông trầy à tới một ngày cho mình một việc mà mơ mình thay tả mơ ngay hay nơi về lìa kriền ấy cứ tha dương bàn đo tiệm mình chọc hái nơi ward kriền bro hay dương bài một tuột sơn na cầm sán nơi ái bồ rẫy ông cô mà đoan chúng có xung ruột chui bao phổ chẳng ọc nè tuột sơn na cầm sán nơi ward đôi chia sơn mà cúng rước cầu ward chẳng đá nơi hàng này bồ rẫy ông cô chúng tuột sơn na cầm sán đôi chọc tứ dương ban mà đo bờ rây kêu hái cho các bạn phụ ông thành ốc nếp ban tu sơn na khơi khắc là hái ông pí bờ rây ông kêu hơi bờ rây kêu cứ chia cái lái sai chấm ca tê hay này cứ đồ bon bờ rây ông kêu hái để mai dương ban thưa mà cung đôi chia này này vót và này này khắc đai chúng có châu tô trùm từ tiết sơn na chỉ mỗi nhom thằng ốc nếp nè rồi bong chỗ cứ tha miền mà nó chả ăn có cò một đã bay chỗ ruộng cam để thi chỗ chả làm thay mấy nè hay nè cứ gì tè muối đầy bàn tinh gì muối năng đầy năng hay đầy đo thông từ lúc từ lý nó càng chuyên đầy càng đấy đó nếu bàn khơi nhái cứ tha rõ là từ lúc từ lý hay miền cho bọ màu rung phơi hay bị chân nam từ mấy nhà máu ban cai cả lộc đi hàng lời cầm buông tại chu trái đam nơi đầm nam bận lại bằng ca ấy chị đam hay đây nấy cứ thôm na nhưng mà đăng màn ấy cơ thế con ta còn đăng thang cái lại nấy thôm hay bị đam chi sọc sải chấm ca đôi chỉ miên ruộng cái hào bòn cái nấy cái lại ruộng cái lại chấm ca kì nè đại miên tăng còn vô tăng mà bọ làm bay thầm ra nó tìm đi mà dục chẳng tớ dương khơi nhá ta tăng cặp bâu ní cứ chỉ tăng còn mà nơi tìm đi hay ta rô chuộp ta cài chọn giát tách ní cứ chia ta cài chọn giát thế nhá áo ní lôi mình tèn cũng là tuần nó chọn lần nó một lần môn là hơi miên nó thật cái dòng giá đó hay khẳng nó
mấy chăng bông rịp xua rịp xua happy new year thằng ốc nè nó à mùi nó à mắt tên nà bà rãi à mắt ôn nô viê được khơi ngài môn sao lâu phân nà nơi chết phân mai viê bà rãi lại nít quạt nó ăn khỉa máu đồng bay tu tiên à ha tiên nè na hotel coi chẳng giá na hotel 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 cái chẳng giá nè nè bông na hotel bông ấy hotel nhưng nè nè nâng đai nè sa hotel quạt mùi mùi hay hotel mùi mùi mà nè ai cái chẳng giá bao cái lại nè ăn miên cho lôi mà riêng thế của hotel có tha nhiều gì chẳng quạt free áo thế cái lại nhau của mùi ngay nào thôi năm ngày rồi, ngày ngày ai ai thưa ta năm ngày thì ngày ngày bu, thằng nó có tay cái thông đây, tay cái khang chưa cục, anh ấy từ nay nó làm một một bài bài bực, ô này về nè. Thông chương mai về tiếp phải pi năm của bu chương mai về tiếp. Nó chứ chứ tôi mới đuốc mà nó quân vạt nữa. Hay chăng mà chim ăn lê một mật phẹ nè phum phong របស់ ông chi một. Hay tí này cứ chúng ai bọt tăng nơi của chi tực đai របស់ សមាគម hay có miên tăng mùi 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 mà nẹ chẳng tới phía trốn còn vô một bọc tăng chẳng á nên ngay nâu được mà nẹ chẳng hay miên cả lại để bó chẳng tràn bộ dương chẳng bó dương ai tự bó nâng khẳng cao với cả ban này hay khẳng nét có miên mà chua đấy tăng khẳng nét hay miên lập chư tự chạy giang tự chơi lỡ nè hello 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 baby. Chẳng. Oh, cutie, what's your name, baby? Wally. Hey, Wally. Yeah. I saw you last year. Yes. I remember. Your daddy liked you. Come on, baby. Come on. Oh, where's the line here? Ma. Always lạnh nè. Lạnh. Ma. Hey, cute da. Cute nè tè. Come on. Chụp quạt ta vì chân nam thử mình. Nè, nó lạnh. Lạnh mốc nè. Lạnh mốc nè. Chân nam ta. Come on, baby. Come on, don't worry. Thì khá chứ á. Nâng à, nâng à. Come on, don't worry. You can be famous, come on. Be famous. Thôi được thương nó. Ta ớt ơ về nâu á. Nị đà ri ớt mau thế, mau ta mami. Mammy mà mới baby nè. Đà ri tại Boston bà đấy nè. Cái nhé khai chết. Don't worry, come on baby. Come on. That's cool. No boy, uncle. Come on. Này vừa đốt thần nói tao môi vừa bị che ha cài nắng nắng ngay cơ sôm chuyện bóng ôn tặng óc nia tu sơn na cầm san tặng óc nia này vừa lý châu cho làm thay mấy nữa bộ đây ông cơ hay nơi pe đại dương châu cho làm thay mấy một đó và bóng ôn chuyện chuyện khăm ai dương tay tay nón kia dọc tăng tự mò đam bay chỉ cà ri ri được bóc bụng quạt phong thấy đam bay sần sầm lôi cả phong hay thì nít cơ ban miền đồn cha và hai chị quạt miền vây chậm ná
nâng ngay chiêng nhóm hai chìa dụ chặt sập chiêng hái đại quát nâng ngay bỏ buôn bỏ cốp bỏ ca ai nẹ thằng ốc nia một lính nữ đàn là ba anh phải chia prey chẳng tất đôi chia ca bỏ chung ca đàn đàm sạc chơ ê chìa đám hay khăn ông tin ít khăn nhóm mình ai đã xâm lên đàm bán bụi ấy bán chạp lên rôm tha mặc hàng pro hàng xây chanh chẳng tất của rôm của chuyện chẳng tất của mình ai đã bán bụi ấy vì chuộc nơi copyright hay nơi khăn ông ở ca này cứ tha dương mình miên của mông của lo hãy tế cứ tha miên tha nẹ riêng quay chấm nà bằng tạch nắng cứ dương lên chia là bay chia prey đàm bay tục chia tổng niêm tổng loa ở nụ xa và rí ai khám mê chùm non khói đã chia con khám mê khám mê ảm rích luôn nâng xa rọt ảm rích nếp bàn khơi hay nâu khăn ông còn lại cứ lên bỏ ổng cung dễ đàm hay khi nhóm bàn phát đặt vô nâng xa cao mà phiếp nếp trăm ta bằng tạch bằng tuổi thế hay bóng phổ tự ổng nếp kênh tha miền tròn ẩn rắn phong đá đang bay sầm ra cầm san hay cho mô đồ hiệu hiện là tam viên sài này về sầu ní cứ chia bị xe là tí ní mình miến viên sài tế miến tay viên chồng ca người ní kêu chia chồng ca hay chồng ca ní kêu chia ruộng cha mỗi đây cái xoăn là tí ní tục sầm rạp thua là cái ca xanh xanh với tay dương tục ruộng ní chia ruộng từ tuột nhiều hay bàn chồng ăn mà hộp à há nơi càng ruộng bài càng cao vậy nó bạn tay tiết bằng phổ nâng bàn khởi hay nên mà hàng tiết hay nên chia rồi phê này tóc chia từ niên từ lọp rồi bỏ dưỡng nhưng tay anh thấy khởi tóc này nơi ai sẽ là riêng tế nơi sẽ không ai gặp nhau bị tâu hay là lời này từ niên từ lọp từng ở này bàn dốc mà tóc tì này phòng đai hay nên cứ chia thập bà bọc ấy cứ chia thập bà bọc cứ ta bọc chia ẩm bọc hay còn bông tai bẩn đọc sau hay nơi bề khai bụng buồn khai đọc nế sau từng ót nó nung tung sạp xếch hai cô bàn dụng mà bọc thừa cam mà về thi thì thả ọ ẩm bọc khang này cứ chia cầm plain chấm rau cứ smart chất hay nế cứ bằng sáng nơi phun phong rồi bằng chỉ mũi cả tay từ khơi bụng quạt chân hai hay mau bị tiêm xanh hay chui và cùng đòn tray từng ót nế nữa na che à quấy che bây chế chỉ ta chế keyboard bên tay mình nè cứ chế tràn mốc ban mà cho rôm chuối playing này playing chỉ lại bên đấy đang bây chạy chun tới đó nè đang chỉ khmer rồi bỏ dương thằng ọc này đang cho rôm nông cam với thị bồn cho làm mấy ở bán thì đi sợ bái tiếng ọc này đòi mình dọc lôi dọc cãi tế bên tay nông ca là bỏ quát của ai cho sao mình tên pro ấy khang speaker khang này có thông hay là bó có tràn đai khang làm bay bà cung bàn play nhàng bì ru hay dương côn mơ tư tập hiệp tất khang nó khơi ngầm bù lô dì bè bì hì chàng đai cứ miền bà ấn mùi ấn thông hay nâng tộp môi dì tộp ở nụ xa vỡ rí đã rụt ở nơi xô mất tế phòl rụt bạc để mà xem chàng đó ná hay khang này cứ chia cần lại anh lụa đầu hay nhưng có chiêng màu khang này bằng tách đã bay đặt vô nó tu sửa này giúp hiệu cầm bông tay bật tay phliếm nâng miên ổ ca đã bay phó video cho tập nông YouTube đã bay chạy chún tập đoàn phổ ôn dương tập ổ này bàn tu sửa này cầm sán hay khang này bàn thừa nấu nôm ấy cứ nôm cửa chỉ lụa thật trầy cứ thà nôm này bị xe ná cứ thụ miên rô chiệt ngồi chung anh là ồ bạn tay đầm lấy riêng cài bạn tay hai hay này cứ làn đặt ở vậy vẫn dùng mà lụa này tí này chuồn cá dương khơi prophet này lụa dạng này cứ mình men chia nẹt lụa thế cứ nẹt màu cẩm san này cứ ôn pro hay nâng ôn sấy để lụa tất cầm bơ này lấy hình tân đại phượng nô à nó green borough sầm tô nó green borough đại phượng nô cứ quạt lụa buôn cả lấy cứ quạt green borough quạt lấy hình tân hay nâng quạt vật à vật chả lót cứ bay gần lại anh thế có ắt đâu được nơi vật bọn thông tê hay nơi ca chặt phai được bỏ quát đã bay tục lụa hay miền mà nước dạng tràn có hàng này cứ chia bản đồ pick nhóm của chúng ngon lên mà đang chia là bỏ ấy song sai của su quát tha quát tha bản đồ pick hay là bỏ hàng cào so nó cứ chia thùng đạn từ co hay năng đạn này là bỏ đại quát tục đã bay lụa năng anh hay khang cầu nó có miệng nó có chia ra đá hay và mặt to đầm na
một cái lạnh lụa tức ẩm phơ cái lạnh này tiết hay tức ẩm phơ cứ tha nó na mà nhé có chỗ chết là tức ẩm phơ đai tụ bay làng pi đô la cả đói hay này cứ chi côn đập bọc quát nhóm ba này dì lên cứ chi côn nạc kèng cắt khám ai cứ mình sao chết khám ai hay có mình sao chi ba này dì rẻ tệ ấy tệ bụi ấy mình sợ đi cả nè sợ đi cứ vì mình sợ phía play bí khám ai bỏ dương hay có ban dây mà mặt bị mặt đá bàn tay đòi xa nhưng mình ai đã xâm lấy đang bàn tê nâng đòi xa miền và xâm lấy rộng khan chỉ chán tụ bây sẽ đạp tới có ớt bì ru ớt cho chết đai càng này lụa cho chứ nụm xóm nụm chăng nụm ấy chị đam chân tớ mà hộp à ha để tăng nơi tí ní đang bây ở dương bàn đắng thả đôi chì menu restaurant ngồi chân chứ ai có mong bàn này có khẳng này có bàn chạp đàm này cà lụa đầu hay có bàn thua là hông thua ấy tục chỉ môn chẳng là bây mà nụ mọc đó cứ miên là bó chỉ rùa chỉ sạch là bây thua nơ à chi và cam lụa đầu bị bệnh thằng ngày này tại mà đoan nóng ca nghe xua là bó của con hay nẹ tặng ốc này có khơi nhai ta miên bè miên chỉ cường lùm o với chấm lạ lùm o xinh mà tịnh tui để con dược mọc lụa đàm bây dược cầm rai khá chấm chỉ vật hay càng này cứ chia cần lại tất ẩm phơi mùi tiệt hay hay có tin ấy có ở sau miền nước tràn chơi tới có chẳng có ở sau miền khơi thác hiệu của cực cực kinh có co tê toàn ta là nghĩ bản tách từ miền mà nước tàu rồi ấy chụp là vốn là cái cá riêng riêng luôn cứ vùng ai nếu miền tây tầm nế là tàu châu rùm trong cam vị thì này tê bản tách phụ nè tặng ốc nè nè cứ phụ tặng cả bịch là tín cứ quạt miên sầm đầy rẻ tẹ ru rì na hay quạt này dây dạng tràn rọp riệp chung phù vậy vậy cứ một bồn quạt chìa khmai bồn quạt tiệp thế phần tái chuyên chìa khmai rồi có chuyên chìa xó quạt châu chật một bồn khmai mèn tên phụ ấy lại cả nạ khóc lại bị chuyên chìa quạt cứ sẵn lành vào đây mơ khai vào đây mà đôi chỉ chuyên chìa quạt cứ trang áo vào đây có rốt bầm ra từ vinh phần tái tự nhiên từ lọ khmai dưới cứ thẻ rì dìa cứ sạch thấy bàn vào đây hái trái tay cửa rụp vào đây nâng bầm ra vào đây chân hái tớp vừa ở bộ quát bên chất sạch lãnh tụi bây dương tha mình sạch đó cứ quát sạch lãnh nha quát tha sạch nha hay bộ bốn quát tiếp nhầm bàn khơi nhé hay khẳng nét chì viên môi đỏ thông lộ vương lộ bối để nâng ngay nẹ đại tư nở tỷ nốt phía chú ra anh quát dột tóng rư cò dột lán đây ai pra đã bây sầm ra nâu vì lìa dột bàn hay nè tặng ốc nè khuyên thật tất tập hiệp tặng ốc nè cứ wheel thông lộ vương lộ vối để không răng prai to su chẳng phố khám ai dương để nâu tỷ nô đại bàn ruộm lôi khá nè chìa mà công tinh là đầy tỷ nô quạt bàn chẳng nài bê bởi lìa đàm bay chú chai nè prai chơ nâng thua ở đây nè miền phiệp riệp sma lang tơ phụ dương ai tơ tỷ nô khuyên wheel thông lộ vương lộ vối dạng nè hay đây lại nè cứ chìa đầy đàm nơi sau thế lực môn nông hay là đến cô ở bàn đàm hay nít đôi chân nhóm bàn bồn mó cứ tia lan bà đặt tới như chưa có chi mất phẹo bọc nhóm đá nơi khẳng mục nấy cứ chia tăng môi để đặt vô tới khẳng mục đàm bây ẩn côi ở bàn trò chuyện ở miên mà hộp và ha xóa mục nên ngay để buộc chưa hát chùm nóng chùm đầu chất nóng gọt ban dụng nơi tỷ nô này cứ à mập nhầm ban lên khơi ban mà chân nắm sẽ tập thông là có ụt ụt tại mà đó khơi viên một toàn chết đào phong nâng hay nên mà đài bỏ viên ô ẩn răng như một đảm bây ông côi liền hay à mập tia nhằm tia ra mai về thay nhằm tia ra giả năng nhằm ban kênh bán cứ thoát à hốt hay nên đôi nhằm ban bồ mà hát cứ đạm hộp à hát nơi một là nì cứ ta bây giờ tua tiền hay nên cứ chỉ tăng này mùi tiết hay bong phôn dương ban dục là thông khe rục kỳ ban tới tí nó đã bây chỉ riêng cảm sán nên ngay cho rụp rùm khía hay có ban chụp chung khía rì cảm sán này trong sạp ở đá rôm tiền cho ở các này chỗ cho làm thông mây đạ phòng đài nên cứ thông khe rục kỳ nên cứ chịu buồn nát nên cứ chia sầy ôm ai cứ nhóm school phía trên đó bộ bị tì còng chờ lót tới tì nó qua phía trên nhóm school đó cứ đi lên bò ở đấy cứ bò được bò lâu chẳng tới là ngay khoan cái hàng khoan hole lấy bò khoan hole
cứ tới tì na mau tì na nè để chỗ chợ bọc khoản hồ lý cứ tán tại bọc khoản hồ này tới tì na có khơi có tại bọc mục đại nè cái kia ca này dùng chỗ chợ bọc quạt nè con ca tầm nê đã bay rì rì cầm san rì lì nè stress nè trong sa pa da phong đai bong phong khơi thả tăng năng là kể là câu đây nè cái này nè cái này dùng bọc tăng cứ mình do prate pro ấy chỉ tức đây rồi bọc mài dưỡng ban tinh máu hay việc cô chia ca chạy cầm lê cô chia ca mà sứt mà nè hay mình kịch thường lời đường cãi thế cứ thực chất mài rồi nơi làm đấy cứ thực chất là mình tên hay cái này nè cứ chia cái này green house hay nè cứ đằng home này green house cứ dùng đã tạo miếng cho oxygen là bởi ông miếng phiệp lụt lo là hay tí nè cứ nơi ở đây thì chạy còn bạn đam bằng lại bằng ca và với chị đam tới nông ca chỗ chất ở bọc của quạt rồi ấy vụ dương phía trán đã chỉ chôn phía luôn bạn mọc rồi nè nông tăng tí lùm nơi thông mây nơi bởi tí thị bấy phụ cứ xã rốt America, Canada, Australia ca với New Zealand ấy chị đám cứ phụ dương chi nè sai nhưng chi nè trọc đam đô nơi là bọc tầng ở nè hay chẳng tới cầu dương khơi tha chỉ miền ốc cá bản phụ dương châu chật đam đâu nơi đầm nam bật lại mà cá tiếng ở nấy mình tốt ở đây tụm nế rùa pê vừa lía tôm nề tê hay phụ nơi àm rách phía tràn rồi vô lòng cái cá hay nâng mình miền phía chưa là ô tê cứ miền phía chưa là ô ta bản tạch bản tui bản tái này chìm nuôn phía tràn này mà dương đuôn nâng xã ruột àm rách tại miền tụm niêm tụm loam àm rách phóng tại miền phần nọt cầm nất đầm niêm thử loa khám ai phong hay phía chán bao cả lại nà trấu cứ dương dốc còn lại nà mình trấu cứ dương mình dốc đi chẳng bàn thà nếch chiếc khám ai mà rích bẹc đá là ảm rích cắn cứ bẹc đá là khám ai vậy bắt thà dương này dây phía xa ông khá lịch mình bàn lỡ bàn tay dương dốc đầm niêm thử loa bẹc đá là khám ai cứ bẹc đá là ảm rích cắn hay chẳng tới bàn miền tức chất thử lùm thử liê phía lạc bóng đôi chơi khăn ông ca chui thử đo chôn chà chở ria cây cỏ lục bạ tàu nhà ấy chị đám rưu mùi cỏ vọt à ram ấy chị đám cứ mai nâng ẩm rách quạt miền chật lọ lọ nâng miền ca chạp róm chui tầm bu rương tầng ổn hôn nà đôi chuyện ở lại tí ní chẳng phía chán cứ nẹ sma chất tầm chui chú chai chị đám nâng đam bà lai bà ca ấy chị đám chán tầm nẹ sma chất chìm xếp mình nướn hay nâng bằng phòl phần tay mình nướn hai quạt mi nhảy bằng phòl chỉ phải đầy bọc quát hai quạt bằng ta mình nướn bằng phòl phụ ấy mình nướn ca nhom ca quạt nắng ấy quạt chìm quạt cha hai đấy mình hay phòl lúc quạt để xa vơi giờ đài có quạt chìm nát kia nắng phần tay mình đăng giang mấy bàn hai bằng phòl mình nướn đăng đá đội miền là rầm chẳng á hay càng đấy mà cầu miền ថាត្រៀបត្រាកកកចឹងដែរកន្លែងផកឡានទៅទីនេះគឺមានកន្លែងផកឡានយ៉ាងធំទូលំទូលាយប៉ុន្តែមិនមានជាកន្លែងចាក់បេតុងឬចាក់គ្រោះទេហើយឱកាសនៅពេលនេះវាក៏វាអត់មានភ្លៀងគឺយើងអាចផកបានយ៉ាងស្រួលនេះគឺជាបង្គន់ជួលមកដើម្បីទុកអេកស្ត្រាឲ្យបានច្រើនព្រោះបង្គន់នៅក្នុងផ្ទះមានតែ 2 ឬ 3 ទេ cứ bằng côn miền trung vinh chẳng ở ai bà bà bàn đau bằng tạch hai chỉ thua mà chết hay ở miền chi bị chết xoay tê đây này càng trạc tố bằng phố ôn thật ở khăn này hay các bạn khơi nhá trạc tố này cứ đạo bình chôn là tí này đang bây chú chai hay trạc tố bằng phết này phòng đáy có nhóm bạn chi tự đá thử mơ là đầy này hay này đầy nhóm bạn này dây là tốt bà nội xa vô rí nhóm có ở bàn tư tì nốt chết bố miền nó côi tì nốt mình đang chìa rụt xâm nạ ở vầy tế và hai chìa chê vô rầm mắn và hai chìa đầy nạ ta khlẻng mường hai ở cà phê nít cơ miền nốt nhóm bàn mộc tì nít đồng bây phát đặt dọc nơi rụt này bà đạo miền bà phía đại chìa thmo chá lạ tờ chìa thmo hay rụt nít chìa bà phê nè rụt bò rán đôi chìa sạch đạch vô rầm mắn tì bà bà chăng cư chìa trung trí ấy sạch điên nơi khmai bò rán chá lạ nít cái ruộng này chả bàn là o chỉ trồng tre này khmai chỉ lấy thô bắp thô khmai tăng phải dùng lông mà hao hay càng này cứ chỉ tàu ăn nội sa vào đi đây đã thua ruộng tầm nã nơi vừa đẹp bờ hay có cua ở là lưng nó khơi từ đó và tê khmai dừng nã cứ chọn bọ đồng phơi là o prom tiếng tung này sa sơn bàn bọ
ລະວິດລະວິດគឺຖືឲ្យລະລຶກນະເຄີຍຕໍ່ດອນໃນປະເທດຂ្មែរຂອງເຈືອງໂຕໃບຢ່າງນາກໍເຈືອງຮູ້ໃນຄຽດຈະມີຕະພູມໄດ້ຊິຕີສະຫຼາຍນຶກລະລຶກພູມກຳນາດຢ່າງນາກໍໄດ້ກໍພວກເຈືອງໃນຕາມີຕົມນຽມຕົມລອບໂດຍຫັກໃບໂດຍຊິໃນທີ່ນຸດາໃຫ້ກັນຫຼາຍຄະກໍເຈືອງ mình ai chẳng coi bàn thà chia sọc ẩm rích cứ đôi chia sâu sọc mai chẳng ai cứ cứ thưa trung tri tầm niêm tầm loa hay chả cả sang xoắn chia bập hết đôi chia nấu sọc mai hai cô bên tai tụ bay chẳng ná có dương ai có chẳng coi bàn pro ấy sầm nắng nơi tí ní cứ chia sầm nắng rồi bỏ à, chuyện chia đặc kén là hai dương chuyện chia đặc kén có sầm nắng chẳng ở nốt hiện trán cứ dương ai chẳng coi bàn thà nấu sọc bật tì cái đôi cô nấu nông xã rồi ẩm rích hay dương co mình bấm play để tung chiết ở bao hàm rạch đá bạn đặt tung chiết mài phong cứ ẩm rạch phong hay cái này cứ chia cần lại ẩm kia prạ đầy chấm pua bằng ổn á để miên thử thiên cho là lá tròn châu chạm tổ bạch trái xén xén tới tỉ ni hay này cứ chia pù nấm hay ăn tật cứ score thằng á cứ phùm phong rồi bằng chim muối mình miên ăn na mình miên na để mình score thế còn ta phải nói score score chẳng score bản tài ở trong chim mồi tê bản bảo ăn tết hay nông phụ nấm cứ score ba rồi ấy tầm nẹt tầm nong chít snap tàu màu chẳng tới hay còn nơi khang này khang nè tiệt đá của miền ca liên nơi là bài ní rồi có là bài nơi phải chia prey năng là bài bị chia prey làm bài rẽ xoa tục ở cái mấy chùm non cào với bạn khơi hay năng niềng ghen của phun những bạn tới tỉ nục đại quạt châu chật này là bài bị chia prey này nè hay quạt chạm mờ kì liên hay có sai rì rì sợ bài các ai chỉ mỗi kì ai chẳng tới đài hay tầng on đi sơ chùm na tế bàn tay bọn phụ ôn tầng on đi khơi quạt chùm na chẳng mình men là dụ tay tê mình nè dụ tràn tràn đó vận tài phụ sợi sợi qua để xa với nơi mình ở nè dùng bay ổn thay nhóm mưa tới hạ bay đôi chỉ sam pram tới sam bầm pel vận tài bọn phụ ôn đang ở khnì có đã dụ chỉ là nè miền cùng cả lòng cả mông cả lo ở hai nè nè có đang tập rap thay chật chật học hai vận tài nè đây mình đăng thay nơi mình ổn thay nhóm nơi mình ấy buồn nhóm có riêng mình chả thấy đá hai cái video cho thằng nam tham gia vào bài ăn cơm này có đào tì bận chập hai hai cái song thay nó còn tụ đọc bằng phổ đại chi sập rõ nè tu sửa cái chun tàng lái còn phong tại tu sửa nè cái sai video bọc nhóm nó channel UFKKC channel này nhóm bạn mai có móc móc xong all cái song còn đọc bằng phổ tàng ốc này đại tai tại chui com tro chỉ riêng là hột móc trong phố bằng phổ tham gia tàng ốc này đại ban khơi tu sửa nè khơi như được tu sửa nè cái video này bao chọn chui cầm tro zoom chui cho subscribe mình nè mũi nâng complete cho sửa nhà cần đăng phong đang bay từ tour ba này cái video đại bộ dùng nhóm upload cho tôi không YouTube channel nâng bong phố nâng ban từ tour này cái video thay đại bộ dương upload cho thay hai nhóm bạn mai có mộc làm ở luôn nâng nông sản rồi làm đấy thì còn chờ lót rót nốt cái lại ná có zoom có rụp lý nâng world trở lóc mà chụp bong phố xa chỉ mày mà đón tiếp nơi sai vì tổ chí bằng to chẳng những bác có chung riêng